Сираттағы ҡотлау Салауат ҡалаһында йәшәүсе Хәмдиә Ғәзиз ҡыҙы Рәхимова өсөн яңғырай. 2021 йылдың ғинуар айы беҙҙең ғаилә өсөн тыуған көндәрҙән башланып китә. Бөгөн беҙ ғәзиз кешебеҙ, терәгебеҙ Хәмдиә Ғәзиз ҡыҙын ғүмер байрамы менән ҡотлап үткебеҙ килә. 1 ғинуар уның был донъяға ауаз һалған көнө. Ошо уңайҙан уны ихлас йөрәктән ҡайнар тәбрикләп, күңел түренән сыҡҡан иң матур теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ, тип яҙалар беҙгә уның яҡындары һәм туғандары. Һиңә хөрмәтебеҙҙе, йылы хистәребеҙҙе бүләк итәбеҙ. Хоҙай Тәғәлә һине һаулыҡтан айырмаһын. Килер көндәрең тик бәхет ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән генә торһон. Һиңә ныҡлы һаулыҡ, яҡындарың игелеген күреп йәшәүеңде теләйбеҙ. Һинең әле тормоштоң йәмен, йәшәүҙең мәғәнәһен белеп, шаулап гөрләп, күкрәп йәшәр сағың ғына. Ныҡлы сәләмәтлек, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Уңыштарға ирешеп, яҡын кешеләреңдең шатлыҡлы хәбәрҙәрен генә ишетеп, бар ҡыуаныстарын бүлешеп йәшә. Киләсәктә лә тормошоң бөгөнгөләй мул, йөҙөң нурлы, бәхетең тулы булһын. Һиңә аяҙ күк йөҙө, аҡ бәхеттәр, ҡояштай оҙон ғүмер, сикһеҙ шатлыҡтар теләйбеҙ. Донъялағы һәр бер шатлыҡтан өлөш сыҡһын һиңә мул ғына. Беҙ теләйбеҙ һиңә аҡ бәхеттәр, шатлыҡтарға илткән юл ғына. Байрамыңдың матур хәтирәһе күңелеңдә ҡалһын уйылып. Тәбрикләйбеҙ һине ысын күңелдән, барыбыҙ ҙа бергә йыйылып. Беҙ яҡындарығыҙҙың үтенесен ихлас үтәйбеҙ. Хөрмәтле Хәмдиә Ғәзиз ҡыҙы Рәхимова, тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын, һеҙгә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы, күтәренке кәйеф теләйбеҙ. Киләсәктә лә яҡындарығыҙҙың шатлыҡ ҡыуаныстарына һөйөнөп, һәр бер көнгә ҡыуанып, үткән ғүмергә үкенмәй, тормоштан йәм табып, күркәм йәшәргә насип булһын, тип тамамлай был хат юлдарын тормош иптәшегеҙ Зәки, улығыҙ Илдар, йәнсәрегеҙ Сабина һәм барлыҡ туғандарығыҙ. Эфирҙағы был йырыбыҙ фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Байрамығыҙ, тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын, хөрмәтле Хәмдиә Зәки ҡыҙы. Беләм, әсәй, йылы наҙарыңды, күкрәк һөтө аша биргәнһең. Тыныс йоҡлаһын тип төндәр буйы, ҡулдарыңда мине йөрөткәнһең. Рәхмәт, әсәй, мең-мең рәхмәт һиңә, был донъяға мине тапҡанға. Аҡылыңды, бөтә барлығыңды балаң өсөн бирә алғанға. Тәүге тапҡыр әсәкәйем тейеп, алпан толпан атлап киткәнмен. Күтәреп алып иңдәреңә һалып, көлә-көлә мине үпкәнһең. Рәхмәт, әсәй, мең-мең рәхмәт һиңә, был донъяға мине тапҡанға. Аҡылыңды, бөтә барлығыңды балаң өсөн бирә алғанға. Инде үҫтек, әсәй, әле һаман балаҡайым тиеп йөрөтәһең. Ҡайтыр юлдарыма ҡарай, ҡарай, сәстәреңә салдар керткәнһең. Рәхмәт, әсәй, мең-мең рәхмәт һиңә. Рәхмәт.